Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana,
dapat ng maaraman, dapat ng antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daintig kakampihan paduman sa progresibong Kabikolan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog, Asin Panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Enrique, good morning, Tabi. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo. Pinagsaro-sarong programa, Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana, Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tignisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Ano na? Mr. Hulbutana, Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV.
Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Ripat. Serbisyo Asin Ripat. Mga tugang Diyos Barhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao world. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Joy Cargulyo. Kay Tope. Kay Brad Laputa Sistina. Long live Tabi, mga akro. Kay Ardel Relleno. Kay Busmar. Kay Ma'am Minda Bormeo. Kay Ma'am Nilia Marcaida. Kay Papadan. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Kunyang pong aldaw kita ni Lunes, Monday. Petsa 5 na kita ngunyan kang bulan na Agosto. Taon 2024. Sabayan po nindon sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Pre-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari. Mga nangyari. Mga mangyayari pa sana. Sa tuya pong palibot, siyempre sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan mga pigpapaabot man po ni Dodig din mga reparo. Sa tuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sabay mga kumpleanyo ngunyan. August 5. Maligayang happy birthday. And happy na birthday pa. Birthday mo Tabi ngunyan, Ma'am Gina Balangat Balistoy Kapus. Birthday mo ngunyan. Ma'am Liz Manlapas Kapus Abalo. Birthday mo man. Siyempre mga tugang duman po sa may mga okasyon. Ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nanggad nido paglingawan sa kuyang perming tugon ha. Iringatan ta po ang satuyang mga sadiri. Tawara man po kay ibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Probinsya. Daman po sa may mga kamunduan na sa muya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan. Parahay na Tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangan. Amen. Amen. Thank you, Lord. Sige po mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moksea. Si Mr. Hulbutana Tabi ini. Ang sa indo pong servidor asin taga-Reparo. Live na live po mga tugang sa BicolNet TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay ta dyan ng bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibos sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax, and syempre mga tugang, bawal Tabi ang kidit.
Bawal tabi ang kidit. Bawal ang kidit. Bawal tabi ang kidit. Bawal tabi ang kidit. Sa mga panahon pong ini. Boxing drama servisyo Reparo sa Bicol Net TV. Anem. Itchasing ko na ngunyan, Lunes na naman. So ibangon yan pa sa natabi opisyalmenteng mapuon so klase. Lalo na dyan sa NCR. Yun na nga ni yan. Binaha. Ngunyan ang opisyal na pagpunidakang klase. Bawal po ang kidit. Makunit po pag pigkakaon ang kidit. Pag maray lamang kung may bangot lamang na kasag. Ang kidit baganganing lang kami na yumukon pag bibangutan kikasag. Bako. No. Oy, anan mga reparo tangon niya na Lunes. Ma'am Alona Kapitin, good morning. Belated happy birthday palan kay Chu Ray. Kay Chu Ray Kapitin. Diyan tabi sa Barangay Malolos kang Malinaw Albay. Senior citizen na si Chu Ray pero okay yun pa no. Pati si Cha Nina. Morning tabi sa Kapitin family. Anan mga reparo tangon yan tabi Madam Tuason. Ano yaong ka na sa school? Kung ba ya medyo nakakataba kipuso. Asin grabe ang paghanga taduman sa sarong teacher dyan sa Batanes. Uyog-uyogon mo ini Uyog-uyogon mo ini tabi Ma'am Liz Manlapas Kapos Abalo. Pag Lunes bagay gwaki flag racing. Flag racing. Naputol so gakod kang flagpole. Gagakod baga sa flag. Nakabuhi naman sa flagpole. Ang ginibo duman kang maestra sa Batanes, sinakat sa flagpole. Yogon nagala Spider-Man. Para sa naisaksak giraray sa luho. So naputol na lubid. Aning malawoso flagpole. Ay, so flagpole. Malawoso flag racing. Yogon mo ya. Dahil man ito tigtuyo ha. Dahil nindo tabi ito mga madam. Pag-arugon ha. Mga professional sa natabi ang nagigibo ka ito. Yogon mo yan na sinakat ni Madam Su flagpole. Gari simple ho nun sa nabata naka-uniform man si Madam. Pero ara mo tabi Ma'am Tuason, nailinggo kay Madam. Bata bagong pariban si Madam. No. Yang na malisyahan ko naman sa teacher na nagsakat sa flagpole. Naka-uniformihon, Ma'am Jane Buaraw. Naka-uniform Ma'am Jane. Kumusta si Sir Role? Naka-uniform mo si Madam pero subuhok. Bagong riban. Mabuhay katabi, Madam. Sabi ni Sir Enrique, yan gaya ang pig-upod na basic. Dumanda kaya sa eskwelahan day manda duman ki staff na lalaki lamang. Pagdi si Madam talagang matibay na magsakat. Maski sa mga nyog nagsasakat. Agad mo yan na dipisilon baga sa katon. Ang nyog okay lang tayo waki mga pigtutungtungan. Flagpole baga yan. Tubo. Malnason baga yan.
Paano kung si Ma'am Tuason ang magsakat? Delikado. Baka makakuha ang abunaran, baka matumba sa flagpole. no. Baka mabari tabi sa flagpole. Mauranon da sa Metro Manila naman ngunyan. Mauranon na naman dyan. Mauranon naman da sa Metro Manila, tupi. Paano kayo ni? Pag mauran, di maluwas na naman kayan sa mga basura. Uy, naramdaman mo kayo ito, Ma'am Tuason. Naabot mo pa kayo ito sa mga plagpulta kayo ito. Ang plagpulta baga kayo ito, sumarugi o kaya kawayan. Dahil pa man kayan kayo ito ki sa plagpul bagang tubo. Kawayan pa sa nakato. Baloado sa kadasukawa. Binanggad ni Ma'am Liz naman. Garong nga yan, naibog ka naman niya sa buhok ni Madam. Bago bagang pariban si Madam. Ilingan nindo sa video. Kaya sana ni Ma'am Tuason da sa katon so tumbang flagpole. No. Oy, dai po nindo pagarogon ito ha. Dai man po ito tigtuyo na mag-content sana sa pag-post sa social media. Iyo, dai nindo pagarogon ito ta. Dai bali, dai maisakat su bandira sa flagpole. So safety po kang tawo. Kaya nga ni dipisil na ngaya si Ma'am susuguon so aki so estudyante ngano isa kata daw ngayon na flagpole. Paano kung maaksidentian? Problema mo palugudan, Madam. Ayo, dahil po nindo pag-arogon ito ha. Ganing magsikat sa naka mo. Mauran man dyan tabi ito, pe. Mauran man dyan sa tabako. Hiling mo nang tasigi na sa nang ura. Maray na yan. Sige, pag-restoryahan tayo tabi, mga tugang. Hoy, ang kamera, mga tugang, mataodaanin 3 million. 3 million. Kay Kaloy. Bidbid din do si Kaloy. Si Kaloy. So, masarakay na naman digdi. Sigurado sa mga ipal sa Pinas nakasungkit kita duman sa Paris Olympic nin gold. Nasungkit iyan ni Kaloy. Siyempre, kanya-kanya naman ining paipalan. Yo, kanya-kanya naman ining paipalan. Matao databi ang kamera nin 3 million kay Kaloy Yulo. Dahil sa pagkakasungkit kay ni na medalyang ginto naman po sa Olympics. Kumusta man tabi sa mga teacher, sa mga principal, sa mga head of school, sa mga politiko? Ano tabi? Suportado man tabi nindo ang sport. Ang iba, may na daw ngaya janta para ngaya sports yan. Ngunya na iguana na arog naman kay ni nakasungkit sa Pinas ki gold duman sa Olympics. Kanya-kanya naman kita kining iripala. Yeah. Sarakay-sakay naman sana kita. Fight na naman ken. Oy, dapat ngaya suportahan ta ang satong mga atleta. Hilinganin doon mga palaro ta. Ultimong sapatos kang atleta, wara. Tapos ang pagkakan tipid pa. Tatay direlinsyan pa so pagpakakan sa atleta. Tapos pag nakakakuha kita kiarog kay ni puros naman kita pairipalan.
Sige, pag-urulayan tama niyan. Ang local government unit Candaraga Albay sa panginginot ni Mayor Baldo nagpadara na databi kisurat sa PNR. Kasunod initabi mga tugang kang seryenin mga aksidente sa tren diyan sa Banwaan ng Daraga. Yeah. Ang PNP Malinaw may bago na tabing OIC COP. So kapapalit pa sana dyan na COP natapos so Alino Festival dahil lamang nagpasilag sa mga activity dyan sa Malinaw Albay. Parang ngayon kayo ni Palita. Mo yan na may activity dyan sa Malinaw so Alinaw Festival para sa ron simana. So COP dahil lamang nagpailing. Bakong pinalitan. Malomlom. Sabi nito pe. Pinalitan baga. May bago ng OIC COP ang Malinaw PNP. Agad mo yan natapos sa Malinaw Festival dahil lamang nahiling sa COP. Hoy mga tugang, may good news sa mga empleyado kang gobyerno. Pigpaluwas na po kang Office of the President so Executive Order number 64 Series of 2024. May kinaaraman po ini sa mga government employee para po sa saindang salary increase. Sana all. Sana all government employee. May increase. Yeah. Ang Department of Budget and Management mga tugang nag-alokar nin 70 billion para sa proposed 2025 budget para po sa government worker salary increase. Sana all, Sir Willie. Sana all. Kay Met na Edwin Sistina, good morning. Yan tabi mga tugangan sa tuyang mga ririparohon ngunyan tabing Lunes. Petsa 5 na kita kang bulan na ano nang bulan ngunyan? Bulan ni Agosto. Taon 2024. Yeah. Oras mga tugang alas 7:25 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mga tugang mga kabayan, pasalamatan tanamo nan sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre mga tugang yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Napon lang ni si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners o dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya so mga naghahanap po kidorm boarding house, yan na po kamuha. Available po ang MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan kay Madam Maylin. Ohayo gozaimasu. Ingat tabi permi. Siyempre mga tugang ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao kang probinsya ni Albay. City Councilor Riner Bursek ang syudad ng Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot. Mayor Shika Posbilo. Si ABC President Cap Art Abil kang Malinaw Albay. Siyempre mga tugang yaon man po dyan ang Kapos Bilo Lotto Outlet kay Boss Bob. Diyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw Albay. Diyan tabi ka mo magtaya sa loto. Bako sa waiting tapos sa pula puti. No. Diyan tabi mga tugangan mga katuwang ta sa programa. Maraming thank you po.
serbisyo, asin ripa. Alas 7:27 na ang satuyang Philippine Standard Time. Aramon tamonan magiging kamugdagan kan sa tuyang panahon. Kuhan tamon ang linya kang Pag-asa. Pag-asa, good morning tabi Pag-asa. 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 Magandang umaga po ng Lunes sa inyong lahat at narito na ang lagay ng ating panahon ngayong August 5, 2024. So live po mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Sa ating latest satellite images makikita natin na meron tayong dalawang low pressure area. Yung isa ay nasa loob ng Philippine Area of Responsibility habang isa naman ay nasa labas. Itong nasa loob ng Philippine Area of Responsibility ay huling namataan mahigit 1,000 kilometro east-northeast ng extreme northern Luzon. Samantalang itong nasa labas ng Philippine Area of Responsibility ay nasa may bandang silangang bahagi ng Luzon. Sa ngayon, itong dalawang low pressure area na ito ay hindi natin pang inaasahang magiging bagyo at least base sa pinakauling datos natin na nakalap. Wala pa rin itong direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. At patuloy pa rin natin itong imo-monitor lalo na nasa karagatan pa rin ito. Hindi pa rin inalis yung posibilidad na sa mga sunod na araw ay posible pa rin itong maging bagyo. Bagamat muli nga, base sa pinakauling datos natin na nakalap sa umagang ito, medyo malit pa yung tsansa na maging bagyo itong dalawang low pressure area. Yung isang nasa loob ng PAR at isang nasa labas. Itong southwest monsoon o habagat, makikita nyo maraming kaulapan dito sa may bahagi ng Visayas at southern part ng Luzon. Ito ngayon ang magdadala ng mga pag-ulan, partikular na nga dito sa may area ng Kabisayaan at ng southern Luzon. So asahan natin ngayong araw, malaki pa rin yung tsansa ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkilat, pagkulog dito sa may bahagi ng western Visayas, Island Region, Central Visayas, gayon din sa may bahagi ng Southern Luzon, kasama rin yung Bataan at Zambales area. Sa ibang bahagi ng ating bansa, sa Luzon, nalalabing bahagi ng Kabisayaan at sa malaking bahagi ng Mindanao, mga isolated rain showers and thunderstorms naman yung mararanasan sa hapon hanggang sa gabi. Posible din yung mga pag-ulan sa madaling araw, isa yan sa mga katangian ng southwest monsoon o yung habagat. Magpapatuloy yung mga pag-ulan na ito, dulot ng habagat, partikular na sa may Kabisayaan at Southern Luzon sa mga susunod na araw. Dito nga sa Luzon, makikita natin ang malaking tsansa ng mga pag-ulan sa may bahagi ng Mindoro, partikular na Occidental Mindoro, gayon din sa may Zambales at Bataan. As of 4 a.m. nga, meron tayong thunderstorm advisory. May mga pag-ulang nararanasan ngayon sa ilang bahagi ng Zambales, gayon din ng Bataan, Cavite, at ilang bahagi ng Kamaynilaan. Normally, nagtatagal yun na 1 hanggang 2 oras. Sa ibabang bahagi ng Luzon, makikita natin ang mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog. Posible medyo mainit pa rin sa tanghali. Yung agwat ng temperatura nga sa Lawag, nasa 26 to 32 degrees Celsius. Sa may bahagi ng Tuguegarao, nasa 25 to 34 degrees Celsius. Itong Baguio naman, 17 to 24 degrees Celsius. Habang sa Kamaynilaan, agwat ng temperatura ay 25 to 32 degrees Celsius. Sa Tagaytay naman, hanggang 31 degrees Celsius. Sa area ng Legazpi City, sa may Bicol Region, nasa 32 hanggang 32 degrees Celsius. Dito naman tayo sa Palawan, Visayas at Mindanao. Malaking bahagi rin ng Palawan ay makararanas ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan, dulot niya ng habagat. Yung agwat ng temperatura sa Kalayaan Island, 25 to 32 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa naman, 25 to 32 degrees Celsius. Gayun din na magiging maulap yung kalangitan sa bahagi ng Western Visayas, Central Visayas at Negros Island Region, dulot din ng habagat. Kung saan yung agwat ng temperatura sa Iloilo, 25 to 31 degrees Celsius. Sa Cebu, 25 to 31 degrees Celsius. Sa may area naman ng Eastern Visayas, mas malaki po ang posibilidad ng mga pag-ulan sa hapon hanggang sa gabi, dulot naman yan ng mga isolated rain showers and thunderstorms. Posible medyo mainit pa rin sa tanghali sa Tacloban, kung saan ang temperatura ay 25 to 32 degrees Celsius. Samantala, ang malaking bahagi ng Mindanao ay makararanas naman ng mga pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog sa hapon hanggang sa gabi, dulot naman yan ng mga localized thunderstorms. Agwat ang temperatura sa Zamboanga, 25 to 33 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Davao, 26 to 33 degrees Celsius. Sa ngayon nga, wala naman tayong nakataas na gale warning kaya ligtas sa pumalaot ang mga sakyang pandagat maliliit na mga bangka sa mga baybayin ng ating bansa. Iba yung pag-iingat na lamang kapag meron tayong mga thunderstorms na kung minsan magpapalakas ng alon ng ating karagatan. Samantala, ang araw natin ay sisikat mamayang 5:40 ng umaga, tulubog, ganap na 6:24 ng gabi.
At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms, sa X, sa Facebook, sa YouTube, at sa ating website, pag-asa.doc.gov.ph. Lalong-lalo na dito ay naglalabas ng mga thunderstorm advisories, rainfall information, at mga heavy rainfall warning, lalo na nasa panahon pa rin tayo ng tag-ulan. At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Magandang umaga. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Yan tabi Ma'am Elena Valenzuela. Ang magiging kamugdakan kan sa tuyang panahon, Sir Jonathan Mondragon. Kay Buring Cantada. Tapos kami nagmamahot. Kung kita kilo pressure area pero harayo. Makapareha. Harayo. Sa gayong sana arog sa nakan. Sa lawas. Yo. Sige, sa mga estudyante, magdara permiki panangga sa oran ta arog na talaga kayo ng panahon ta. Yo. Pasiguro na. Bataw sungon yan ang mga kurukalintura tapos mga turutrangkaso. Dahilan po nga niyan kang pabago-bagong klima. Kan sa tuyang panahon minsan mainiton, tad-tad, minabiglang uran. Dahil pa nakaka-adjustan sa tuyang lawas. Yo? Ali kita sa matinding init. Maray si Wad Maybin ta perming mainit. Perming mainit si Wad Maybin. Nakol permi patining baga. Mapiesta na pati sa tiwi. Piesta naman sa Indotabi Wad Maybin pag piesta sa tiwi. Sa Intabi tutupi sa Kararayan ba yun? Kararayan ito. Kasabay pa ito kang piyesta sa sentro kan tiwi. Dali ng piyesta sa tiwi. May gusto ka sa Ngunya na si Mana ba kung 9-10 ang piyesta dyan sa tiwi? Happy Fiesta po. Advance happy Fiesta sa mga taga Tiwi Albay. Ang muya mo. Huyo ka mo kay Wad Maybin. Paratas-patas na nga. May amnesia man si Wad Maybin. Pista baga ngayon sa Tiwi. Kaya dahil mo na kitang tirinuhan. Ibaad na magustuhan. Yo. Maray na aga po sa mga taga-Agna Humapon, Legazpi City. Talagang matapat ka. Yeah. Tagamanta dahil pag-akon. Pagkamoon. Sako. Mapatiwid ngaya kami. Alas 6:30 na ang huron mi. Ano nang oras? Si Wad Maybin pa. No. Si Wad Maybin permi iyan on time. Yan baga naghihiling. Baad na magustuhan. Pag naghuron ka mong alas 6:30, maabotan si Wad Maybin alas 8. Kang matapat. Arugang ka. Yeah. Sige mga tugang alas 6:36 na. Anong alas 6:36? Alas 7:36 na. Nahiling mo na. Pinatras ko lugod sura. Alas 7:36. Dali sa tama commercial mo na tabi kita. Sa pagbabalik ta, pag-restoryan tayo ni Tabi Topi na nag-trending na teacher duman sa Batanes. Bibihira ang maestra na yugo-yugon mo ikan magsakat sa flagpole. May gusto. Isa ngayon ibang mapikat dyan. Kunday ko ngayon nagibuhon. Yeah. Baka kaya arugon kang iba. Medyo mag-isip-isip tabi ka mo tabaka maputol ang flagpole. Na magduwa
dua-dua. Yo. Sa pagbabalik po yan kang programa, commercial muna tabi kita. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang, alas 7:41 na ang satuyang Philippine Standard Time. Mga tugang, balik po kita sa programa. Ang oras pong yan, hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po Sindano. Kaya pasensya na. Iringman mga tugang, ang oras na yan, daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ongbongao, kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursi Cantabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Thank you. Sige, mga tugang, 42 minutos. Lipas na po ang
7 o'clock in the morning, Philippine Standard Time. Mga tugang balik po ang sa indong lingkod. Manny Moksaya po ini si Mr. Hulbutana. Kunyang pungal daw kita nin Lunes pet sa 5 na kita kang Agosto taon 2024. Sundo tabi kita mga tugang mga kabayan. Alas 9. Yo. Kaya ano patabi pi ang pigahalata. Paiton tanay ne. Service Sinripa kay mahal si Manny Moksaya, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang 42 minutos, lipas na po ang alas 7. Sabi ni Tope, matibay yan si Wad. Maski gura no kadakula, kayang kuguson. Garo gaya iyan talapang. Hilik man ening. Kaya nga yan na kuguson. Dawa gura no nga kadakula kayan. Kaya nga ka na kuguson ni Wad. Yeah. Oy, mabuhay katabi Ma'am Carol de la Cruz. Iyo po ini so teacher. Pero bilibon ako kay Ma'am Carol ta bagong riban ang buhok. Bagong riban ang buhok. Gari ba gani tabi peso gari sa mga bago pa sa nabagang teacher na na-assign. Daman po yan sa Batanes. Ayo. Si Ma'am Carol saro pong teacher daman sa Batanes. Ngunyan, tamang-tama ma-plug racing sinda. Yung bagang lubid kang plug pole. Permi mananggad ang napuputol o kaya nahuhuros duman sa puli. May puli ang duman sa taas. Nganing ang pagbutong kang bandera nakagakod sa pisi, malumoy na. O minsan, napuputol. Pag naputol, mahuhuros duman sa puli, di, kaipuhan mo naman na sa katon, isusuksok mo duman sa puli, so, gakod. O yan nangyari duman. Dahil man pigtuyo daan na, pig-videohan palan kang co-teacher niya. Pig-videohan kang co-teacher ni Ma'am Carol. Si Ma'am Carol de la Cruz itong nagsakat. Nganyan, sinakata, dahil mandaki empleyado duman o kaya lalaki na staff sa indang eskwelahan. Ibig sabihin, puro sinda babayi. Duman sa eskwela na ito. Wala sigurong utility man lamang o kung igwaman na lalaki, tataw magsakat. Iba man ang pigsasakat siguro tabi topi. Si Ma'am Carol matibay magsakat, maski dakang aki pa. Nagsasakat na talaga siya. Igwaman ang gadbaga ki mga aki na arog kayan. May mga matibay talaga. Si Ma'am Liz nga ni kayo, matibay man ini magsakat sa bayawas. Permi ini na mamayawas kang inot, tigpa pa eskwela ni Cha Sili na mamayawas. Natangayata na damay ako dyan. Baga. Kaya sana kaining sakaton, bayawas. Pero ini si Ma'am Carol, mas kinyog kaya niya sa katon. Mas kinyog kaya niya sa katon. Matibay talaga. Ibig sabihin, talagang tatao magsakat. Kundi, ang advice ni Ma'am Carol duman sa mga teacher, sa mga estudyante, dahil nindo pag-arogon si Ma'am Carol. Mili nga yan nag-trending, mili nga yan nag-viral sa social media. Dahil nindo pag-arogon, ta delikado. Kung dahil ka mo tatao mananggad talaga magsakat, o kaya dahil ka mo ki-experiensya, dahil natabi nindo pag-arogon. For the sake nga of viral nga sa social media, arogon taman nga si Ma'am Carol.
Dahil ang ganito pag-arugon si Ma'am Carol, tayo lingon, si Ma'am Carol medyo sexy. Sexy, medyo sadit sana. O tamplag, pulgura nung tubo man sa nabaga iyan. Dahil man kisarig na maray iyan, didos gari iyan. Kung durda ko la kay Ma'am Carol susuminakat, anan magiging kamugtakan kan tubo? Baka maputol ang tubo. O kung daiman, lapa na sa tubo, delikado. Napakadelikado bagay ng ginibo ni Ma'am Carol. Dahil niya pig-isip na baka sa tubo, siyempre sa kahaluyan kang tubo, naglalapa tabi ang tupi. Naglalapa sa tubo. Sa laog, sa luwas, dahil mo nahiling na naglalapa, ito palang lapa na sa laog. Paano kung pag-abot naman sa puro, naputol sa tubo? Nabari sa tubo. Bakong nakapusak siya. Kaya, dahil po nindo pag-arugon. Kung bako man sana safe, dahil pa nindo pag-arugon. Kaya, sabi ni Ma'am Carol, maski na nga nag-viral iyan sa social media, dahil may man niya pigtuyo, kudi, dahil na ngayon nindo pag-arugon ako. Lalo na po sa mga estudyante. Kamo mga teacher mga teacher. Dahil nanggad kamo magpara surugo-sugo sa indong mga estudyante, takang inot kang elementary ko. Arog kaya, although dahil mantig sugo ko takan mga teacher, kaya lang may nahapot sa teacher, si Say nga pwede mag-volunteer. Si Say nga totoo magsakat. Di ba? Meet Edwin Sistina. Si Say nga totoo dyan magsakat. Siyempre suaki man. Mapasali man. Ako nga ma'am, tatao magsakat. Kung mahulto ka dyan, nakakuha kang abunaran, may problema. Kaya tabi, haday nang ganito, at least maging lesson ini, maski na nga nag-viral sa social media ini, na ang mga teacher baga gigibuhon ang gabos. Gigibo ang gabos na paagi para sa naigwapo ka sa mga activity ninda. Araw kayo ito, dahil nanggad kibang masakat, dahil magkibang tatao, permi da siya nagsasakat kayo ito ta. Pag napuputol sulubid, siyempre iuranan, iinitan iyan. Pag naputol sulubid, matatangkas duman sa puli, sa taas, kaipuan mo na naman ang sakaton. Nganing isusuksok mo sulubid duman. Kundi, tama ini, may adal kitang nakuha duman na dahil nanggad ka mo magpara sugo-sugo sa mga estudyante nindo. Tapag na-diskwido yan. Buda sa mga teacher man na nagpipirit na gibuhon ang mga arog kay ni, bay na tabi. Bay na. Ano man makuha nindo na mag-viral ka mo sa social media. Okay, pero nag-viral nga ni, kundi dapat may matutunan tayo. May maokdan kita. Although dakulso naghanga kay madam, dakulo nun, alos positive so mga reaction kang mga nakahiling kang video. Kundi, napakadelikado. Napakadelikado po itong ginibo ni Madam Nata. Yun na nga niyan. Dahil ta sigurado, kung sutubo, mga tugang, taklao na sa laog, dahil ta nahiling sa luwas, okay unon pa sutubo. O ti siyempre may gabat. May gabat. O pagsakat baga ni Madam, natumba. Naputol sutubo. Isus Maria Josep. Ngata, mabayadan ka daw kang DepEd. Kung halimbawa naputol tapos nakapusak supayo ni Madam, natigbak si Madam, bayadan ka daw kang DepEd, ta ikaso nagsagad kaya. Baka salaon ka pa. Sala mo nga yan. Dahil ka man niya pigtugal na magsakat dyan, nga tata nagsakat ka. Bako mo man niya trabaho yan, maestra ka. Bako, bago nga tabi topi, ika nga maestra ka, magturo ka, bako magsakat sa flagpole.
Kundi, ano ang mga adal na makuha digdi, dapat kuta sa mga arog ka na eskwelahan. Igwaman lamang ki utility. No, taday da duman ki lalaki, topi. Wala sindang kaibahan duman sa eskwelahan na lalaki. Ay, hiling mo na iyan. Dakol baga ki mga nangyayari, may eskwelahan ka ito tabi topi, na linaog ki gari bua-bua, luminog sa eskwelahan. Ayo. Ngunyan, daiki, luminog sa compound kang eskwelahan, subua-bua, bata bayulinte. Dahil lamang ki staff o kaya kairiba sa mga teacher dumana, lalaki. Hindi gari may nangyari nga ni kito, gari may kinulog na teacher. Saka naman sana, nakaisip na dapat nga igwa ki gate, sarado, igwa nga ki security, igwa nga ki utility na nagbabantay dyan sa eskwelahan. Aro gayang kaya. Kundi kita bagadig di sa Pilipinas, aro kaya. Reactive kita bako, kita proactive. Iyan pag may nangyari na ngaya. Di lagan tangaya ki security, lagan tangaya ki gate, an sa tuyang eskwelahan tangani ngayang pag oras kang klase, di ki may makalaog. Paano pa kung may nangyari na? Saka naman. Arog kayang kay Madam Ma'am Carol. Kung natumba ito, kung naputol sa tubo, nakapusak supayo ni Ma'am Carol, natigbak. Baka nga ni sa laon pa kan dipid si Ma'am Carol, ay sala mo nga yan, tabako mo man trabaho yan. Bako mo yan trabaho nga, tatamagsakat ka dyan. May tama tabi ako, Ma'am Edna Barquilla. May tama tabi ako. Bako mo man yan trabaho nga, tatanagsakat ka dyan. Name, napasala palugod. Kaya may adal kitang nakuha digdi. Although, gabos man positive so mga reaksyon kan sa tuyang mga kababayan na ang mga teacher baga gigibo ang gabos. Saro sa mga requirements, saro ka na pag flag racing, dapat tigi itaas mo talaga ang bandera. Paano dahil maitaas ang bandera? Taday nga ni ki lubid, naputol. Sisengian mapikat dyan, alangan man so principal. At ang mga principal ko niyan, iba naman. Ang principal yun naman ngayon ang kaurag-uragi dyan sa mga eskwelahan. May ibang principal na sus Maria kung minatrato sa sayang mga tauhan na maestra, iba na. Naka-principal sana. Una mo yun naman so pinakahadi dyan sa eskwelahan. Bako na nagtatarabangan ta dae. Kundi mina urag-urag sa ibang teacher. Maringay kay ni Madam de pagsuportahan ang mga di ba kung problema lugod. Kaya sabi ni Ma'am Carol na day nang ganin do pa gibuhon so ginibo niya. Although marayso sayang kundi panon tayan. Pagputol ang lubid kan sa indong plagpul, dahil na nindo pag-arogon si Ma'am Carol. Mga teacher, yugoyogon mo si Ma'am Carol, naka-uniforme pa pati. Suminakat duman sa plagpul. Garibaga Spider-Man, supahit niya. Yugoyogon mo. Maray nga nita, medyo sadit-sadit na si Ma'am Carol. Kayang-kaya siya kang puste. Kayang-kaya siya kang tubo. Kang plagpul. Takong si Ma'am Carol, medyo dorodakula, Ma'am Edna, arog sa imo, posibleng maputol sa tubo. No. Baka, posibleng maputol sa tubo. Dahil tabaga sigurado, haloy na yan dyan, expose baga yan sa uran, init. Sa plagpol. Paano takong halimbawa sa laog, kang tubo, lapa na sa luwas day mo na hiling, nako, jackpot ka kuta na.
O kaya dahil nindo nanggad pag-arogon ito si Ma'am Carol, si Ma'am Carol talagang matibay magsakat. May mga video nga ning nagluluwas ngunya na pati pagkuha kilumbod. Matibay si Ma'am Carol. Pero ang napansin ko naman, Ma'am Edna, si Ma'am Carol, magayon ang subuhok. Siyempre, minabukas pa sa nabagaso klase. Gari ako si Madam, gari bagong pariband. Ilingan nido. Yugo-yugon mo yan, naka-uniforme si Madam. Magayon, sexy, magayon subuhok. Suminakat siya na sa flagpole. Iyan malisyahan ko duman. Subuhok magayon. Ibig sabihin, pinapun pa sa nasuklase tabi Ma'am Edna, siyempre, ang mga teacher, nagpapagarayon man lamang iyan. Tapag oras na kang karalasihan, diretso na, dahil na yung time na magpagayon pa. So at least may sarumbulan magasindang bakasyon. Nagpagayon-gayon man lamang si Ma'am Carol. Kundi pagbalik niya sa eskwelahan, putol sulubid kang flagpole, dahil siya kimaginibo, kundi Ma'am Edith Rellino, kundi magpikat siya duman sa flagpole, sa katon niya sa flagpole, nganing isuksok so lubid, na igaga ko duman sa flag. Iyan namalisyahan ko duman. Apwera kang sexy si Ma'am Carol, naka-uniformihon pati, nailing ko man sa tubo, kayang-kaya siyang kayang-kaya subgabat ni Madam kan tubo. Pasalamat nga ni si Madam, medyo bago pa sa tubo. Kung halimbawa medyo luma na sa tubo, lapa na, nako, delikadong maray. Delikadong maray. Kaya sabi niya na dahil nang din do pag-ibon yan, mga teacher, maski lalaki, tapos dahil nang din do ipagsugo sa indong mga estudyante. Tapag nahungkang iyan dyan, may problema tabi ka mo. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Di ba? Dahil man tigtutuyo na mag-viral. Sana all ngaya mo sexy. Ako paglawag ko ngunyan, dahil man ako dahil na nagkasasyon ibon ko, sabi ni Ma'am Tuaso. Ay, sexy ka man baga. Sexy ka man. Ang problema lang tabi, Ma'am Tuason, so uniform mo, ang problema ngunyan kan mga uniform, iyon na nagsasaradit. Dahil mo pagbasulon, dahil mo pagbasulon ang sadiri mo, ang basulon mo so uniform. So uniform kaya ngunyan, nagsasaradit. Parehas yan kan mga padyak. Kang inot, kan mga aki pa kita, mahiwason ang padyak. Kan mga aki pa kita, pag naglunad ba kita sa padyak, mahiwason. Ngunyan, nagsasaradit ng padyak. Iyon na yan. Natata nagsasaradit na ngunyan ng padyak. Kaya ang dapat basulon ta so pagsadit kang padyak, tapos so pagsaradit kang uniform. Iyan ang basulon ta. No. bagong iyo tabi si Raul Bobier. Kaya sabi ni Ma'am Carol de la Cruz, na dahil nang ganin do pag-arogon. So ginibo niya. Dahil man nga ni tigtuyo ko kundi ipinusman kang ko teacher niya. Saro ko dapat talaga na igwaki utility man lamang dyan na lalaki. Dahil yun magibo ka yan. Bako na so teacher. Tailingon mo tabi, Ma'am Tuason, kung ingkaso baga ngaya. Ano tanana, alimbawa, may nangyari duman sa teacher. Sisayang babasulong kang DepEd. Baka babasulong pa si Ma'am Tuason tuloy. Si Ma'am Carol, baka dagitan pa siya kan DepEd na bako mo man trabaho yan. Nga tatay ka nagpikat dyan. Nga tatay ka nagsakat dyan. Bako, maray so intention ko di. Paano kung may nangyari? Kung naputol sa flagpole, nakapusak sa payo ni Madam natigbak.
Oh. Sige. Di ba? Bakong anabasol palugod si ma'am. Baka, o kudi, ang mga teacher baga, minagibuki paagi man nga. Maski na nga ni ang mga teacher, iyon ang nagkakagarastusan. Piraman sana ang sweldo kan teacher, permi pang abonado permi ang teacher. Pero may magayon bagang barita, Ma'am Tuason, na so Executive Order number 64, gari so apod kay ni pig-release na kang opisina ni Presidente so para sa salary increase kan mga government employee kasabay naman sa mga teacher. Kasabay naman sa mga teacher siyempre. May dagdag man na sweldo sa mga teacher kaya kakarampot. Kaya ngunyan ang sabi kang barkada ko man na teacher, iyo nga may increase nga kami pero bibawi nga duman sa tax. Iyo. May increase nga kami, may dagdag sahod nga kami pero bibawi duman sa bayadan mi. Paratas patas man sana nga ya. Iyo. Kaya iling ang effort kan mga teacher. Ako maski guro saludo permi ako sa mga teacher. Iyo. Saludoon permi ako dyan sa mga teacher. Although may mga teacher nga minsan na pigreklamo sa kuya, pero dahil ko yan pigkukol ko sa nang attention, pero dahil ko yan igulpi. Tapadarabaon ko mga teacher, Ma'am Tuaso, na intindihan ko ang mga namamatikan mga teacher. Araw kayo ito, kung may utility ito nga, tatamagsakat si Ma'am Carol. Para yung kidyo baga may nangyari sa iya, irakman, bata garidaraga pa si Ma'am Carol. At daraga pa si Ma'am Carol, bata bagong ribahan. No. Nailing mo sa video tabi, Ma'am Tuason. Nailing mo. Nailing nga sa video ta. Naka-uniform. Anong uniform ito? Anong aldaw ito? Pang-Lunes ba itong uniform? So uniform niya, kang nakuhaan siya ki-video, Pang-Lunes ito. Naka-uniform mo si Madam. Maray nga nita, uniform mo niya, bako na palda. Ma'am Edna, bako na palda so sa teacher. Ang matindi ko, nakapalda pa si Madam. Ayaw. Wednesday po, pang Miyerkules. So uniform. Green ang pang-Lunes, green? So light green. Green ba 'yon? Okay. Sige. Pag Miyerkules pala nitong uniform. At least naka-uniform siya. Tapos mahiling mo talaga so buhok ni Madam. Pagtik paros-paros baga Ma'am Tuaso. Ako, bagong riban si Madam. Kaya tabi Madam, pabayain nindo kung halimbawa naputol so gakod kang flagpole nindo dyan, pabayain nindo. Antayin nindo ipag laag sa alanganin ang sa indong buhay. Maging so mga estudyante nindo, dahil nanggad kayo magsugo-sugo dyan, maski matibay pan magsakat. Kung may mangyari dyan, may problema tabi. Magkakaproblema ka mo. Sige. Alas 8:06 na tabi mga tugang ang satuyang Philippine Standard Time. Sarabay po muna kita sa Orasyon Pirata. Sa pagbabalik ta, pag-urulayan taman ining si Kaloy. Midbid mo si Kaloy. Bako si Cho Kaloy na ungkortan. Bako si Cho Kaloy na ungkortan. Si Kaloy Yulo. So gymnastic ini na nakakuanin gold medal duman sa Olympic. Si Kaloy sa pagbabalik yan kan sa tuyang programa, tadakol na naman na nag-iipal. Kanya-kanya naman na paipalan sa mga politiko. Tapos puros na naman ngaya suportado ko ang mga atletang Pilipino. Sududunong. Sa pagbabalik po yan kang programa. Sarabay po muna kita sa Orasyo Imperata. Orasyo Imperata,
laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office,
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, balik na po kita mga tugang sa programa. 8:14 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mga tugang, ang oras na yan asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sindano. Madali sana yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. Dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman mga tugang, ang programang inidara po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Bursican Tabaco, si Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinao, ang Capos Bilo Lotto Outlet, dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinao Albay. Kay Boss Bob, thank you. Balik po mga tugang sa indong lingkod, Manny Moksea po ini, si Mr. Hulbutana. Unyang pong aldaw kita ni Lunes, petsa 5 na kita, kang bulan na Agosto taon 2024. Madali na ang piyesa sa TV. Nagpapadagos po ang Coron Festival. Sa rumbulan niya na okasyon. Diyan sa Banwaan kan TV. Maray na pagkaaga po sa mga taga-Bagong Bayan. Kumusta si Vice Mayor Pading Jojo Climaco? Diyan sa TV. Kay Ma'am Elena Capos Competente, good morning. Kay Ma'am Bem Coli Prieto, good morning Tabi. Kumusta si Wadme Bentabi Topi una? Magkaiba na kamo. De pagpa-restore si Wadme Benta pag nagdadrive yan, naka-focus iyan sa tinampo. Yo. Sige Tabi, mga tugang, duro-diretso na kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige Tabi mga tugang, dyan sa Malinaw Palan, may bago ng pamayo ang Malinaw Police Station. Ma'am Elena, bago na dyan ang officer in charge kang PNP.
si Police Captain IB, tama ba? Aybin Villanueva, ang bago pong install na officer in charge kang Malinaw Police Station. So, kang nakaaging Sabado, pig-install. O narumduman ko lamang tabi Ma'am Aruba na natapos sa Malinaw Festival dyan sa Malinaw. Dahil ko lamang nahiling o kaya dahil lamang kang mga taga Malinaw nahiling si OIC COP dyan na magpasilag dyan sa mga aktibidades kang Alinaw Festival. Na mamati manggari kay ito ni COP na garing bako man ako gusto kan mga opisyal kang Malinaw marikan dahil nang mag-atinder dyan. Pero sa mga pulis rayaon. Yeah. So iba lang, so masid lang po duman na halos gabos na activity kang Alinaw Festival dahil lamang si COP. Yo, dahil lamang si COP. Ige. O di good luck tabi sa bagong OIC COP dyan sa Malinaw. Yo, sana maging okay ka man. Pagbako maging okay, di salida. Yeah. Okay, digdi kita mga tugang sa kay Kaloy. Siguro restaurante di tabi topi si Kaloy. Terso. Ta pauragana naman kita ngunyang kiparapilan. Ta panduwa na ini adi ang inot na nakasungkit ki gintong medalya duman sa Olympics si Heidelin Diaz. Yeah, so babayi bagay ning makusugon minaal sa kibarbil. Yeah, si Heidelin Diaz kang anong taon ito si Heidelin Diaz? Kang 2020. Nakakuha man ki gold 2020 ngunyan. Primero naman na ngunya na taon, primerong gold na nasungkit kang Pilipinas, hali man po kay Kaloy Yulo. So sa iyang intrahan na kawat, gymnastic. Yo, di siya so pinakamaurag sa buong mundo. Kaya nakadali siya ki gold ka nakaaging banggi. So halos kita mga Pilipino naugmamang kita pag-arog kay na di. Kudi. So iba naman, grabe na naman ang sarakayan. Kung matatandaan ta kay Heidelin Diaz ka to, nagruluwasan sa mga issue manungod sa mga atleta ta. Ayun, medyo ang sabi, nakukulangan sa mga atleta ta kisuporta ali sa satuyang gobyerno. Maski baga sa mga eskwelahan tabi, Ma'am Edna. Bahay na daw ngayon kita dyan mapadara ki mga atleta, magastos lamang ngayon. Lalo na sa mga palaro baga. Bahay na ngayon kaya. Bahay na kita mapadara dyan. Magastos ngayon. O sa pag-training pa sana. Gari kulang ang suporta kan sa tuyang gobyerno sa mga atleta ta. O tangon niyan iguana naman kinakakuha ang gold. Kanya-kanya na naman na parapilan sa tuyang mga ipal. Lalo na sa mga politiko. Ilingon man pagbalik kayo ni Kaloy, kaliwat kanan kayo mga insentibong makukuha. Sabi, kang kamera mataw daki 3 million. 3 million daang itatao kang kamera sa pag-abot ni Kaloy. Siyempre, masakay sa kasikatan naman ngunya ni Kaloy. Kundi may mga iba na nagpaluwas nin hinanakation. Lalong-lalo na sa mga saradit na mga atleta.
Sa radit bagang atleta, nakaipuhan na sustentuhan, pod ka ini, i-maintain o kaya suportahan kan sa tuyang gobyerno para po sa indang pagtitraining. Ini si Kaloy, aki papalan ini, puga-puga na susayang practice. Hanggang naka palarong pambansa, nagagi man ini sa mga eskwelahan sa mga palaro o produkto ini kan mga palaro si Kaloy, kundi nagbaliugot siya na magpara-practice. O kundi indata ang sabi mga tugang kita digdi sa Pilipinas maluya man databi ang suportakan sa tuyang gobyerno. O kaya so iba sabi digdi ngaya shout out databi sa mga school principals, mga school heads, mga teacher, hali po sa pribado kaya public school, may mga pigsasabi kaya na ngaya PE subject, extra lang yan. Hibaba po ang hiling kang mga atleta. Para ngaya mga atlet ngaya yan. Hibabaon niya ang hiling kang mga atleta. Pero grabe databi kung makapag-share ngunyan sa victory ni Kaloy. Yogonindo yan. Tamili mahina kagold naman ngunyan. Wagas naman kamo kung makapag-share kamo kang kasikatan ngunyan ni Kaloy. Kay to baga para ngaya atlet ka. Dako? Mag-argayin tabi manaid na kanginot. Hibabaon ang hiling kang lalo na sa eskwelahan. Kan mga atleta. Pero ngunyan ngaya hilingan na nindo. Sabi digdi, ang physical education and sports ay mahalaga po sa buhay ng bawat isa. Hindi ito extra lang. And when we encourage them to be active in physical activities and sports. So, kaipuhan na inggan niya ron ta ang sa tuyang mga kaakian. So, depende yan sa indang nagugustuhan na sports. Depende yan sa nagugustuhan nindang sports. Mili nga sa gymnastic si Kaloy nakakaaki gold mag-gymnastic naman kita. Sabi baga ni Kaloy, ano nga Kaloy ang magiging mensahe mo sa mga Pilipino, sa mga aki pa nag-idol sa imo na maging arog mo man. Idagusan na ngayon ninda. Ang gusto ninda. Maski anong sports. Kung talagang isabuot mo, ipadagos nindo. Kaya lang, iyon na nga niyan ang problema tadigdi sa Pilipinas kung mahal tabi topi. Tabako man tabi suportadong maray kan sa tuyang gobyerno. May na suporta sa naan sa tuyang gobyerno. Pag-arog na kayo ni, may nanggana na, saka na. Nahiling tayo dyan sa mga lokal, sa mga LGUs, may madyan, mahagad kitabang, masusuporta lamang ngaya, maski nga ngaya lamang pamasahin ng yakang atleta ta. May mga ibang LGU na garibaga sa piritan pa sa pagtabang. Pero pag nag-champion, pag nakakuha kimedalya, nainot pang maglag kitarpulin dyan sa indang munisipyo. Tarog kayo na pahit. Halimbawa, local ngayang atleta, maga daw ngayon kita dyan sa munisipyo kay suporta, maski ngayon pamasahita, malaban ngayon tabi ako duman sa Japan. Indasan akong nagtatauman ng mga local government units dyan. Suporta lamang. Ang problema, bihira man magsuporta. Pero pag nakakuha na nag-champion na, sus Maria Josep, tad-tad na kitarpulin niya on dyan. Proud to be kababayan.
Iyan pahit tanig di. Saka na nga ya, pag nanggana na, saka na kita nga maano. Kanya-kanya na yan na paipalan, ngaya matawan ta ngaya kinsentibo. Siyempre, papag-restoryahan lamang ngaya kita. Yan ang makamundo tabi topi. Ma'am Ninyayaw. Yan ang makamundo na realidad. Digdi po sa satuya sa Pilipinas kung mahal. Minatabang pag-uras na nakahiling nakiganahan, pero pag ika naghagad tabang dahil sindaki pakiaram. Yun na yan. Minapasali pag gana na. Pero kang so pag-training pa sana, nasuportahan, dapat suportan ta lamang ining mga atleta ta. Padaran ta lamang dumang kimaray na pagkakaan. Padaran ta lamang dumang mga bitamina, bulong. Oo, maging kagamitan sa pag-practice kan mga atleta ta. Umala, may pigpadara. Igwa nga ni kita dyan na nag-opening na so palaro, dahil paki-uniform, dahil paki mga sapatos sa mga atleta ta. Baka? Kunyan, pag may nagcha-champion, sus, Maria Josep. Huna ninda, kabakas man sinda. Iyo, ang huna, kan sa tuyang mga kababayan, ta nag-champion si Kaloy, kasabay man sinda, champion man sinda. Tapos ngunyan, mapasali ka mo. Mataw ka mo kay mga insentibo. Ano pa man, tao to na champion na. Nakakuha na ki gold. Di ba? Hilingan nino si Heidelin Diaz. So kasikatan kay ni kan 2020, iyo man ba ito? Pag uli, paingurag na mga insentibo. Tapi nasara kay sa mga politiko. Ngunyan ngunyan naman na, rumduman si Heidelin Diaz, nakadua pa masa nakita si Heidelin Diaz, nakakuha ki gold kan 2020 sa Olympic man, tapos sinundan ini ngunya na 2024. Ngunya naman sana, narumduman naman si Heidelin Diaz. Salbata ng pahit ay niligi sa Pilipinas. Baka? Isamantala, ining mainiton pa, yugoyogon mo, ikan mag-champion sa buong bansa. Ikan pinakamaurag sa gymnastic. Kaya gusto ko naman tabi Ma'am Ninyayaw na mag-adal mag-gymnastic. Gusto ko naman magturo tumbling. Ano daw tabi topi kung pwede pa man ako magturo tumbling? Maurag pala ng kawat na gymnastic. So magtuturo tumbling baga. Kaya gusto ko naman magturo tumbling. Sabi ni Manay Idna, balado ngaya. Patamblingon taga. Iyo. Gari gusto ko na itong mga arog kang weightlifting na yan, dahil ko kaya yan. Yugo-yugon mo magpapara alsa ka ki barbell. Ang ialsa ko ki barbell, sabi kan mga magurang bagatabi Ma'am Ninyayaw. Sabi kan aki ngaya tawan mo ngaya ako gym ako. Maalsa lamang ako ki barbell nga duman sa gym. Tawin na ngaya ako ki pang gym. Pundo daw ngaya janoy. Kung ang i-gym mo ngayang iyan, ang ialsa mo ngaya kang barbell nan huyan magharo ka taday kitang tubig. No. Mga yaw. Paural sa ka ngaya ki barbell, yan. Bit-bitan duwang balding iyan. Bit-bitan duwang balding an magharok diyan. May pakinabang lamang bakon mga burbit-bit ka kang barbell. No. Yaw mo na. Mahagad ka sa magurang mo, ma-gym ka, mabarbell ka, mahagad ka sa magurang mo, pambayad duman sa gym, at ngayon huyan duwang balde, alsa
Magharo ka, may pakinabang ka lamang. Taday kitang tubig. Baka si Heidelin Diaz baga mo ragon yung giyugan mong pero itong kilo ang pig-alsa niya. Dahil ito kaya. Kaya ko siya ng alson, 2 balde. Yo, mamid na, ta perming sanay kita ngunyan sa pagharok, taday kitang tubig. Yo, pero kung mga Georgym nang bay na, maarok na sana ako. Pero magayon pa lang sa gymnastic ka di. Paturo tumbling ka sana dyan. Pag nakakuha ka kay gold, pag nag-champion ka, takol na insentibo ang maabot sa imo. Yan ang Pinoy. Sigurado ang paguli kayo ni Kaloy. Kanya-kanya ini. Ngunyan sana namid bidan si Kaloy. Dati naman naglalaban-laban pero dahil siya nakakakuha kay gold. Ngunyan talagang siya nang pinakamaurag sa buong mundo. Kaya pigsasamantalaman kan sa tuyang mga kababayan, lalo na sa mga politiko. Sa kayanta na ngayon si Kaloy, tamaurag ngayon ni Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Karasaran kita ta mga sunod na aldaw, kadakol ng tarpulin ang maluwas. Kadakol ng tarpulin ang maluwas, may mga kudak kan mga politiko nakasabay si Kaloy. Purustahan na kita. Yun yan. Sigurado yan. Sigurado yan sa mga masunod na aldaw, mga tugang, mga kabayan. Arogan kaya niya, welcome sa bagong hero kan sa tuyang Pilipinas, si Kaloy. Mabuhay ka. Yun na yan. Sa mga masunod arog kayan ang Pinoy. Kaya ngunyan, buhay naman sa mga atleta. Hanggang sana naman yan sa mainit pan pigiristoryahan. Pero, pag naglipot na mga tugang, lingaw na naman iya. Lingaw na naman na. Lalo na sa mga sa eskwilan magangaya. Minsan baga sa eskwilan, bihira man ang magsuporta sa mga atlet. Mga atlet, bihira man. Padara nga kita kiyat mga player dumanta i-represent nga lamang sa eskwilan. May na nga magpadara nga dumanta na magitang budget. Buda nga mga maluya man ang mga player ta. Ayun na. Yan ang realidad tabi. Makamundong realidad. Yan ang totoo na nangyayari po sa Pilipinas kong mahal. Serbisyo asin reparo. Alas 8:34 tabi mga tugangan sa tuyang Philippine Standard Time. May naipit pa kitang commercial. Madali unsa na tabi ni. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan. Mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan. Gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey. Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagpamuntan albay sa bayanta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal
Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Ala, sige! Mga tugang 39 minutos, lipas na po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po Sindano. Siring man, ang oras na yan, daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glendaong Bonggao, City Councilor Riner Bursican Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila. Ang malinaw. Balik po kita mga tugang sa programa. Ako mapugirarihan sa inyong lingkod. Manny Moksea po ini, si Mr. Hulbutana. Kunyang pungal daw kita ni na Lunes, Monday. Pet sa 5 na kita kang bulan na Agosto taon 2024. Lunes po ngunyan, igwa po ki flag racing. Mga government employee. Ha? Igwa po kamo ki flag racing. O tapos na siguro, talas 8:40 na. Yeah. Sana yaw nakamusta sa indong mga opisina. May good news. May good news po sa mga government employee. Yo. Doro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Okay, sige mga tugang 20 minutos na sana bago mag-alas 9. O Ma'am Letyap, good morning tabi. May pigpaluwas na po na executive order ang opisina po kang sa tuyang presidente. Ayo, executive order number 64 series of 2024. May kinaraman po hindi duman sa mga government employees na igwa po sindanin salary increase. Ayo, mapapasana all ka. Puon ngunyan na taon 2024, igwa po ki salary increase ang sa tuyang mga empleyado di gobyerno.
Yan. Kaya mapapasana all katabi, Ma'am Edna, kung empleyado. Pero kung ngayon empleyado ka, patago-tago ka man sana, tapos taga ano ka sana, pagkini, ma-in, ma-out, in, out sana permi. Pakain mo, duman ka na sa Taclaban o kaya sa Bulangan, ma-out ka naman. Dahil ka man nahiling sa opisina mo. Deserve mo daw iyan na increase? O dapat makonsensya ka? Dapat, yung tigasabi ta na, dapat pagserbihan nindo ang sa indong mga kliyente. Dahil nindo pagpahalaton, dahil po nindo pagpapabalik-balikon dyan sa indong mga opisina. Tayan tabi ang nagpapasweldo sa indo. Minsan may iba kaya dyan na mili ngaya iyon ang importante yun sa opisina, iyo pa so nagpapahalat. Halaton niya nindo ako hanggat na umabot ako. Importante yun ang perma ko dyan. Di magalat ka mo kung anong oras ako mag-abot. Iyon ang bagan mga hadi. Maabot na alas 10, mauli na alas 11. Minsan dahil pa naglalaog. Kaya pag ma-file ki leave, nga ma-file ka ki leave, gari ka mas na ngayon naka-leave, ma-file ka pa. Sayang lamang yan kang papel. Yogan mo yan. Ay, hindi. Sige. Diyan daw kita sa Daraga. Kung matatandaan tatabi mga tugang mga kabayan, surunod-sunod baga sa mga aksidente sa tren. Diyan sa Daraga. Si Mayor Baldo, mga tugang, nagsurat sa Philippine National Railways ngani po hagadon an action kaini kasunod po kan mga surunod-sunod bagang aksidente na pig-imbweltuhan kang biyahe kang tren. Sabi ni Mayor Baldo na hastangon yan databi dahil pasinda kinaresibing kasimbagan kang PNR. Kung marurumduman takan mga nakaaging simana, may duman sa pinakahuring insidente, igwa po kinabangga kang tren na sarong bihikulo. Diyan sa Daraga, nagresulta ini ki pagkagadan ki sarong persona. Yugon mo, may nagadan palang duman sa nabangga kang tren na van. Sabi mga tugang ni Mayor Baldo na kaipuhan databi na i-activate kang PNR o kaya Philippine National Railways an sa indang mga plagman sa gabos na pig-agihan kang tren asin pakarayon ang mga road sign. Ini ang pagproblema di. Puon kang pagbiyahe dyan kang tren. Indasan na kung handa mananggad sa PNR. Tapira na baga sa mga nagka-aksidente dyan. May mga kakulangan databi sa mga road sign. Mga kaipuan, igwaki mga plagman, duman sa mga pig-agihan tabi tupi. So, sabi pa mga tugang ni Mayor Baldo na wara databi ki mga roadblocks sa mga release kang tren, kaya dapat ining aksyonan kang PNR. So, piglinaw man tabi mga tugang ni Mayor Baldo kang Daraga na bako sakop o kaya jurisdiction kang local government unit kang o kaya local government unit maging barangay ang mga release hulita parte initabi kang mandato kang PNR kaya dai subuot sinda nakakagibunin aksyon. Ang may mandato dyan ang PNR. Bako po sa barangay and bako po ang lokal na gobyerno. So, maski da nga ni subuot mga lubak sa mga release, dahil po sinda basta-basta, dahil po da sinda basta-basta, nakakapag taong aksyon huli tabi ta pigtutuyaw ini kang pamayuhan kang ahensya. So dapat
day ka makiaram dyan, ta sa PNR yan. Yo, so mga lubak-lubak baga dyan sa mga release kan train, yung mananggada di, pag dyan sa release kan train, day ka makiaram dyan, ta, ang may jurisdiction dyan, ang Philippine National Railways. Bako yan problema kang barangay, o kaya LGU, o kaya pigahalat pa hanggang sa mga oras na initabi mga tugang, ang kasimbagan kang PNR. Eyo, ta ilinga na po nindo, surunod-sunod. Surunod-sunod tabi sa mga aksidente. Although ngaya ang release kan train para iyan sa train. Kudi kita sabi nga ni Vice Governor Ate Glenda, dapat maging maingat kita. Eyo, minsan may mga nakakalingaw, minsan may buyong, o kaya nakakapanglingaw, na mabalyo pa lang kita sa release kan train dahil lamang kita nakiramdam mo na igwa pa lang nagdadangadang na train. Eyo, so kay puan may mga plagman. Dapat dakol ki mga road signs. Ayo, iyan ang tahiling ta dyan, medyo kulang sa road sign. Kulang sa mga road sign dyan sa mga pig-agihan kan tren. Kay puhan pa dyan sa mga plagman. Pag maagi na ang tren, dapat igwa ng plagman dyan. Dati bagay igwa yan ki barandilya dyan na pag maagi na sa tren, ibaba na ito. Kundi gaya nagkaralapa na ta mga kahoy man sana, mga kawayan siguro itong tiglalaag dyan. Yo, kaya may mga motorista na kita baga pati, lalo na sa mga single na motor, nako, pag nakahiling niyang kibutas, masingit na masingit iyan. Ang problema, kung natatimingan, naharani na ng gatsutrin, saka sapol, ngunyan, sisengian may sala. Sabi kan tren, makumima ng sala, tas amuyan ng agihan. Di ba? Kaising release ngayon ni kan tren, samuyan ng agihan. Bako? Kaya yan tabi mga tugang so anong gibuhon? Yun na yan. Kaya dapat siguro baka ngunya na simana tagari papaapudan sa sanggunian panlalawigan. So mga taga PNR kung anon magayon na solusyon. Kang problemang ini ta surunod-sunod tabi sa mga insidente may kinaaraman po sa biyahe kang tren digdi po sa probinsya kang Albay. Serbisyo asin reparo kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay. Sige. Di sana ma-solusyon ng tulos yan ta kunda sige sana. Magbibilang ka mo dyan ki mabibiktima o kaya maaksidente na naman. Kaya na trend dyan. Lalo na dyan sa Banwaan Kandaraga. Yugon mo na suban palan. 12 baga su irido. May saro palan duman na nagadaan. O kan sarong sima naman may naputulan kibitis. Sabi, buyong daa. Yugon mo yan. Diyos Maria Joseph. Marilaman kung ang tren ngaya tabi ma'am niya yaw kung pag sinabi mo sa tren na stop tulos. Naman pati tulos yan minapundo. Bako man yan so karabaw. Ang karabaw baga pag sinabi mong pundo, mapundo yan nga. Wa yan. Pundo yan. Bako man yan karabaw. Siyempre may puwersa. Tapos bakal bagang pigagihan kaya. Di dayan basta-basta mapundo. Garian bari manan barko. Di pisilon papundohon. Maray na sa mga bihikulo pag sinabi mong stop the car, mapundo so bihikulo. Pero bako ngayon na pinapundo, nagpara ka digdi sa parting ini, digdi ka man ipupundo, may distansya man girari iyan. Bako na sa pagpara mo, duman ka ipupundo. Los mo ka yan dyan, duros mo ka mo dyan. Okay, so halat-halato na sa natabi nindo mga government employees. So sa indong increase
At naunambitan bagay ni duman sa State of the Nation address kan sa tuyang presidente na pupo na naman so pagdagdag sweldo nindo. Yan naman guro garastusan naman nindo. Ano pa ngayang gagastuson? Dahil naman kigagastuson taho to pinangutang na ngani ngaya. Ilingan nindo. Ang mga teacher bagay ilingan po nindo. Mga teacher puros na utang. Dahil naman kitig susweldo. Siguro mabilang mo sana ang mga teacher na nagsusweldo pa ki full na sweldo nila. Ilingan po nindo. So iba, so ATM nga ni nakasangla. Bakang bawal pigsangla sa ATM. No, ilingan nindo. Utang digdi utang duman. Kaya ang nasusildo kan mga teacher siguro dito yun na sana. Dahil nanganik kaya sa sarong bulan na konsumo. Ni mag-ayos nga ng teacher dahil na nagpaparatiripid na. Bira na nga ni sinda magpa-reband. Bira na nga ni sinda magpa-facial man lamang. Magpasiring sa parlor. Dahil na. Dahil ng time dyan ang mga teacher ta sa sobrang aning trabaho. Buda nagtitipid. Matindi pati ngunyan ilingan ang barakalon ngunyan. Subunay sa nagura noon ang bunay ngunyan. Mahalo na naman. Siguro sa pinakasadit na bunay ngunyan 10 pesos na, 8 pesos na. So 4 pesos ka to, 5 pesos ka ito, ngunyan 8 pesos na. Nadobli na. Mahal po so bunay. Bataya bagaan sa tuyang pambansang ulam. Pagkaaga og to banggi permeng bunay. Di ba? Mahalo na. So karne gurano na. So sira, maski masiraon ngunyan, mahal manggiraray tabi Ma'am Cheryl Kapil. Maski masira na ngani ngunyan pero hilinga. Mahal pa man giraray. Puro sa sanangay mahal. Tayo na lang ang hindi minamahal. Iyo. Sige nang marahal. Sige na ang marahal tabi Ma'am Ninyayaw. Tayo na lang ang hindi minamahal. Paano kaya ni tabi Ma'am Cheryl? Kung hindi na tayo minamahal. Yung iba minamahal tapos tayo hindi. Ang nangyari ngayon sa kinabang. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa luba ko katurugan makukundi si mong boses iyon pala. Yo! Sa rumbang sige. Wala nang nagmamahal sa atin, di pabayain na. Kinasa na ngaya baga ang mahal. Oy, mga tugang 4 minutos tabi bago mag alas 9. So, digdita naman po muna para mentras natatapuso na sa tuyang programa. Ngunyang pungal daw kita nin Lunes, Monday. Petsa 5 na kita kang bulan na Agosto. Ano ang aktibidades ngunyan dyan sa Coron Festival? Dyan sa Tiwi. Ano ang mga ganap ngunyan na aldaw? Sa ina simulaw lagi ito maliwanag. Kadakol kaya kang mga aktibidades dyan sa Tiwi. Ano ngunyan? Petsa 5. Petsa 5. On the spot poster making contest.
dyan po yan sa Old Ceramic Building. Igwaki visual art exhibit, tapos may cultural night dyan sa Municipal Terrace. Nagusako Ayo. o si Sakuyang Saga, laro ng lahi dyan man sa elementary and high school, dyan sa Tiwi Central School. Tapos pagkabanggit tabi manong Jesigwaki boxing sa plaza dyan sa Tiwi. Ayo. Pasyar na sana kambo dyan sa Tiwi. Sa Saindapong Coron Festival 2024. Oy, paaram na po muna kita sa satuyang programa. Sa pangaran po kan sa moyang station manager si Maestro Nilad Tuon. Sa pangaran man po yan kan mga katuwang ta sa programa, yaon dyan ng MBY Dormitory kay Madam Aylin, kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao, kay City Councilor Rener Burse Cantabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, siyempre mga tugang kay Cons o kaya kay ABC President Cap Art Abila, sa Kapos Bilo Lotto Outlet, thank you kay Boss Bob. Sa ngaran po nindo ga boss, mga parantabay niya to, pakishare na lang kan sa tuyang programa para mahiling man po kang ibahan. Ako po si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutan at tabi ini ang sa indo pong servidora Sintagariparo. Saga naman kita magiribanan 7 to 9. Digdi po sa programa Servisyo Asin Reparo. Adios amigos, dumo arigato. Ingat po kita, bye-bye. Si Manny Moxeya sa programa Servisyo Asin Reparo Net TV. Sibong lawo, nahilito, maliwanag. Servisyo Asin Reparo. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano.
Good.